Fondo de Desarrollo Agrario y Riego, Seguro Agrícola Catastrófico, 3800 yapuchirinakaruwa qullqimpi yanapt'araki. RENIEC uka taypitxa 1000 DNI ukaw pachapax tukusita sasinwa yatt'ayani. Alemania suyunxa Perú suyuna manq'apa, ceviche manq'apwa ch'amanchaña manq't'ayapxarakitayna. Kamisaraki, jilat kullakanaka, jichhürusti lunes uru phisqa urunakaw saraqaraki, llump'aqa phaxsita, kamachasipktas jilat kullakanaka, pampa tuqinakansa niya uywanakarus yapunakarus sarxapachata, ukhamkipkaraki jichhürunakax yatiqirinakasti niya yatiqañ utanakaruxa kutxapxarakiw, ukham sasina jilat kullakanaka, yatiyäwinakampi qallant'añäni. Seguro Agrario Catastrófico ukaxa walja markachirinakaru yanapt'ani sasinwa yatt'ayapxaraki, kunjamatiya kiripachanakanxa juyphimpi, chhijchhimpi, jallumpisinakiw yapunaksa kharsuyawapxi sasinwa sapxaraki yaqhip markachirinakax, ukatwa kiri seguro qullqimpi yanapt'ani markachirinakarux kunjamapachanisa yatxatt'añäni. Ministerio de Desarrollo Agrario y Riego, 1000 yapuchirinakaruwa yanapt'arakitayna qullqinakampi. Jupanakan yapunakapaw jan walt'äwinakaru puripxarakitayna pacha mayjt'äwinakampi. Akiristi campaña agrícola 2023 marata, 2024 yapuchañ maranakana, 96 suyunakawa yanapt'äwinakxa katuqt'apxarakitayna, kunjamati Ayacucho, Apurímac, Huánuco, Huancavelica, ukhamarusa yaqha sullka suyunaka. Akiri jan walt'äwinaka yatiyanipxarakitaynaw Direcciones Regionales de Agricultura, kaysa gobiernos regionales, ukhamarusa yatiyäwinakxa puriyapxarakitaynaw seguro apnaqiri empresanakaru, khitinakasa akiri jan walt'äwinaka uñakipapxarakitayna. Niya 50% jan walt'äwinakasti phisqa sullka suyunwa jikxatasirakitayna, Ayacucho, Apurímac, Huánuco, Huancavelica, ukhamarusa Junín sullka suyunakana. Akiri yapunakaw jan walt'äwinakaru purirakitayna, ch'uqi, ukhamarusa tunqu yapunaka, ukarusti pispach arktarakiw jawas yapunaka, q'illu tunqu, ukhamarusa plátano yapunaka. Pusi jan walt'äwinakaw utjawarakitayna, chhijchhix ch'amampiw purintatayna, yapunaka ch'ajaratayna, umax yapunakaru lluxmintarakitayna, usunakax laq'unakas utjataynaw yapunakanxa, ukhamkipkaraki, wayrax ch'amampiw sarantarakitayna. Ukatwa Midagri uka taypitxa uñakipt'äwinaka lurt'apxarakitayna, ukhamkipkaraki, jawiranaksa suma pichhupxarakitayna, uma suma sarañapataki. Kipkarakiwa seguro agrícola ukax utjañapaw sasinwa saraki, kaysa Pacucha sullka markana, Andahuayla sullka suyuna. Amtañasawa, akiri seguro qullqi yanapt'äwinakasti Estado uka taypitwa purintaniraki, taqpacha yapu yapucht'asirinakaru, khitinakasa akiri juyphi pachanakana, chhijchhi pachanakana, jan walt'äwinakaru yapunakapax puriwapxi, ukhamkipkaraki jupanakax wasitata yapucht'apxañapataki, akiri pacha mayjt'äwinakatsa mistsupxañapa. Yapu tuqi yatiyäwinakampixa sarant'askakiñäni Ministerio de Desarrollo Agrario y Riego uka taypitxa akhamwa yatt'ayanipxarakitayna, kiri mara yapuchañ maransti 2023 marata, 2024 marakamasti seguro agrícola catastrófico ukasti 3800 yapuchirinakaruwa qullqimpi yanapt'arakitayna. Akiri markachirinakaxa kunayman jan walt'äwinakaru yapunakapax puripxarakitayna, juyphimpi juyphsuyapxatayna, chhijchhisinakiw k'utsuwatayna, ukhamkipkaraki umasinakiw kharsuwarakitayna. Ukhamarus sapxarakiwa taqpach Perú suyunxa 99 sullka suyunakawa qullqi yanapt'äwinaka katuqt'apxarakitayna. Ukhamkipkaraki akiri yapunakaw sinti ch'axsuta jikxatasiwarakitayna, ch'uqi, tunqu, jawasa, ukhamarusa plátano, musq'a puqutanakawa jan walt'äwinakaru purirakitayna. Jichhasti yaqha yatiyäwimpi sarantaskakiñäni, jilat kullakanaka, ist'aripxätaw Midagri uka taypinxa mä amtäwiruwa iyaw sararakitayna, kunjämati akiri Fondo de Garantía para el Campo y Seguro Agrícola, FOGASA ukham sutiyatarakiwa, uksa tuqinxa qullqi mayt'apxani sasinwa saraki, 10000 soles ukha qullqiwa apst'apxarakini. Kunatakisa aka qullqixa kawkir markachirinakasa qillqant'ata akiri seguro agrario jupanakaru churañataki, ukhamkipkaraki jupanakaxa wali suma yapunakapa wasitata qallant'apxaspa, ukhamkipkaraki wasitata achuqt'ayapxaspa, kunaymana achunaka pampa tuqinxa achuqt'ayasipxaraki. Jichhasti yaqha yatiyäwimpi sarant'añäni, pampa tuqinakanxa utjapuniwa phichhantawinakaxa, pastunaka phichhantapxi, ukatwa kunayman quqanaksa, panqaranaksa pampa tuqinakanxa, ayllunakanxa phichhantawinakax utjapuniw, ukatwa jichhaxa uñt'arakiñäni kunjamsa akiri phichhantawinakxa juk'aptayiriktana, jan jan walt'awinakarus jan puririktanti, kunjamaspas ukaxa yatxatt'añäni. Phichhantawinakasti jan walt'awinakaruw puriyarakispa markachirinakaruxa, pastunaka nakhantapxaraki, ukhamkipkaraki sallqa uywanaksa nakhantapxaraki. Akiri phichhantawinakaxa markachirinakaw phichkatapxarakispa, jan ukasaxa mä k'atatjamakiw ninax naktawxarakispa. Centro de Operaciones de Emergencia Nacional ukanxa akhamwa sarakixa, 2019 marata 2024 marankamaxa phichhantawinakaxa jilxatataynawa. Ukhamkipkaraki 2019 maratxa taypisata phaxsikama 2023 marakamasti 3000 phichhantawinakaw utjawarakitayna. Ministerio del Ambiente uka taypitxa akhamwa yatt'ayanipxaraki, 98% phichhantawinakaxa markachirinakaw phichkatapxatayna sasina. Akiri jan walt'awinakarux puriyapxarakiw kunjamati awispax rilachapxi, pastunak phichhapxi, jan ukasasti q'añu yänaka phichkatapxi. Ukhamkipkaraki sarakiwa, awispax intix sintiw lupt'aniraki, ukhamarusa janiw jallux utjarakiti, akirinakaxa sinti phichhantawinakaw utjayarakispa. Mä tuqitxa SERFOR uka taypitxa akhamwa yatt'anirakixa, akiri nina phichkatawinakaxa jan walt'awinakaruw puriyarakispa. Uraqitaki ukhamkipkaraki umatakixa phichkatawinakasti jan walt'awinakaruw puriyaraki, quqa quqanaka phichharantapxi, phuju umanaka chhaqtuyapxi, akiristi jan walt'awinakaruw puriyarakispa uraq muytpacharuxa. Pastu tuqita ukhamarusa sallqa uywa tuqinakatxa akhamwa sarakixa, Pachamamasti walja uywanakan utaparakiwa, ukhamkipkaraki nina phichkatawinaka utji ukhapachaxa quqanakaw phichharantaraki, ukatxa plagas laq'unakaw sarturakispa yapunakataki, nina phichkatapxi ukhapachasti yapuchañ uraqinakaxa janiw achuqayxapxarakispati. Phichkatapxi ukhapachasti efectos de la atmósfera, qullañ tuqina, jiwq'i, ukhamarusa dióxido de carbono, ukax jan walt'awinakaruw puriyarakispa walja ayllunakaru, ukhamarusa markanakaru. Jiwq'ixa alaxpachanwa jikxatasiraki, ukasti usunakwa apanirakispa, samañ usunaka, p'iqi usunaka, fiebre, ukhamarusa yaqha usunakampi. Ukhamaru sarakiwa phichkatawinakaxa yaqha tuqinakarusti jan walt'awinakarux puriyarakispawa. Kunjamati ruta turística sarawinakxa llawintxapxarakispawa. Suma chiqanak phichkatapxi ukhapachax janiw sumäxiti. Ukhamarusa utjawinaka sarawinaka utjiwa ukanaksa awispax phichkatapxaraki. Sinti phichkatawinaka utjipansti, sinti pasto phichkatawinaka utjipansti Ministerio del Ambiente uka taypitxa akhamwa iwxt'araki taqpacha markachirinakaru. Yapu jak'anakan janiw, yapu jak'anakan jan phichhapkamti sasinwa, ukhamarusa anqax tuqinakan janiw phichkatapkasmat sasina. Pasto jan ukasaxa quqa quqa jak'anakarus jan phichkatapkamti. Amuyt'asipxma, amuyt'asipxma akiri phichkatawinakata, wali suma jark'aqt'asiñatak sasinwa iwxt'aniraki. Nina phichhantawinaka utji ukhapachaxa llakisiñaw jilat kullakanaka, ukatwa Instituto Nacional de Defensa Civil uka taypitxa akhamwa yatt'ayapxaraki, nayrir simanasti jan walt'awinakaw utjawarakitayna sasina, khaysa Anka sullka suyuna Wari ukhamarusa Manka sullka markanakana. Kipkarakiwa khaysa Cusco sullka suyunxa Colque marka, Oropesa ukhamarusa Urco sullka markanakanwa phichhantawinakaxa utjawarakitayna. ukatwa kawkïrinakas irnaqt'apxi khaysa gobiernos locales, gobiernos regionales, markachirinakaw akiri ninanakxa aparapxarakitayna, jiwarayapxarakitaynaw, ukhamarusa akhamwa yat'ayanipxaraki niya 100 hectáreas yapunaka pastunakaw q'ala phichhantata sasinwa yat'ayanipxi. Jan walt'äwinaka utji uka pachatakixa kunayman jakhuwinakaw utji jilat kullakanaka, Perú suyusanxa kunayman jakhuwinakaruw jumanakax jawst'apxarakisma, kunayman jan walt'äwinaka utji uka pachaxa emergencia sata uka pachanakaxa kawki tuqinakarus jumanakax jawst'apxasma, yatxatt'añäni. Jan walt'äwinaka, jan aski luräwinaka utji uka pachaxa wakisiriwa yat'ayaña. Ukatwa wakisixa yanapt'äwinaka katuqt'añatakixa jakhuwinaka katuña. Akirinakawa jakhuwinakaxa usuntacha jan ukasaxa wila masimach usunti, emergencia médica, ukaruwa jawst'arakiñama 117 jakhuwinakaru, EsSalud uka taypiruwa, ukhamarusa jank'aki qullt'apxita sasinwa mayt'arakisma. Ukhamkipkaraki 100 jakhuwixa utjarakiwa, jawsañax inakirakiwa, uksa tuqiruw ch'atantarakisma jan walt'äwinak, ñanqhachäwinaka, nuwäwinaka. Yaqha línea gratuita, inak jawst'añaxa utjarakiwa 106, akiristi Sistema de Atención Móvil de Urgencia, SAMU, ukham sutinchtarakiwa, walja sullka suyunakanwa jikxatasxaraki, kunjamati Amazonas, Ancash, Ayacucho, Huancavelica, Junín, Huánuco, La Libertad, Loreto, Madre de Dios, Piura, Lima, Tacna, Tumbes, Ucayali, Lambayeque, ukhamarusa Pasco sullka suyunakana. Yaqha jakhuwisti wakisiriwa katuñaxa, línea 105, akiristi Policía Nacional del Perú ukana jakhuwiparakiwa, jumanakaxa jawst'apxarakismawa kuna jan walt'äwinakas utji uta manqhana, ukhamkipkaraki jisk'a wawanakach nujat jikxatasipxi, ukanakaru yanapt'añataki. Cuerpo General del Bombero, jupanakax urus arumas irnaqapxiwa, ukatwa 116 jakhuwinakaru jawst'arakisma. Akiri jakhuwinaka celulararu qillqantasipxma jan ukasaxa mä pankaru, ukhamata imt'apxarakma kawkir jan walt'äwinakas utji uka pachataki. Jichhasti kusisin yatiyäwinakampi sarant'añäni Perú suyusana, ukhamarusa anqaxa suyunakanxa walja warminakaw DNI ukanipxi sasinwa yat'ayanipxaraki, ukhamkipkaraki qhawqha warminakas DNI ukanipxpacha, yatxatt'añäni. Registro Nacional de Identificación y Estado Civil akhamwa yat'ayaniraki. Perú suyuna ukhamarusa anqaxa suyunakana walja warminakaw DNI ukanipxaraki. Niya 18 waranqans waranqapa warminakawa DNI ukanipxaraki. Ukhamkipkaraki yat'ayapxarakiwa. Perú suypachanxa jichha urunakkamasti, 36 waranqans waranqapa markachirinakawa DNI ukanipxaraki. Ukhamarusa anqaxa suyunakanxa mä waranqans waranqapa jila markachirinakaw anqaxa suyunakana utjasipxaraki. Mä tuqitxa 18 waranqans waranqapa warminakaw utjaraki Perú suyunxa, ukatsti 10 waranqans waranqapa 18 maranit uka aynachankapxarakiwa, ukasti sañ munarakiwa, walja warminakaw documento de identidad peruano, DNI, apst'asipxaraki Perú suyuna, ukhamarusa anqaxa suyunakana. Qhipa maranakanxa Perú suypachana 27 centros de impresión DNI electrónicos ukaw inuqt'ataraki sasinwa saraki. Ukhamarusa 470 chiqanakaw utjaraki DNI wasitata apst'asiñataki pandemia mara qhipanakatxa. Ukhamkipkaraki jichha urunakanxa ch'amacht'asiskarakiwa DNI electrónico apsuñataki, ukaxa chiqapaw sasinwa saraki. Ukhamarus ukampix jank'akirakiw kunayman trámites ukanakxa lurt'asipxarakispa. Jichha urunakanxa 6 waranqans waranqapa markachirinakaw DNI electrónico ukanïxapxaraki. Uka yatiyäwisti jilat kullakanaka, wali kusa wakisiriwa walja warminakaw DNI ukanïxapxaraki, ukham sasina jichhasti chillparu sarañäni ukatwa kutt'anirakiñäni. Ukasitatwa jiwasanaka wakichäwiruxa kutint'anipxarakta jilat kullakanaka, yatiyäwinakax utjaskakiwa, jichhasti La Libertad sullka suyunxa walja quta qallunakwa lurst'apxarakitayna, phatst'apxarakitayna, khaysa La Rinconada 1, 2, 3 y 4 uksa tuqinwa wali sumwa phatst'apxatayna, sasinwa yatiyapxaraki niya 2700 hectáreas uraqinawa wali suma umanakampi chhijatani, kunjamapachasa yatxatt'añäni. Waranqa jila yapu yapuchirinakatakiwa La Libertad sullka suyu tuqiwjitana, Otuzco provincia tuqiwjitana, Waranchal sullka markawjitanxa, maya, paya, kimsa, ukakipkaraki pusi La Rinconada qutañanakwa lurt'ayapxaraki. Aka qutañanakanxa, 373 000 metros cúbicos ukhamawa umaxa imatarakini. 2000 7000 hectárea yapu uraqi tuqiwjitanakatakixa. Kunapachanakanti wañsuñxa yatixa, ukapachanakana uma jan pist'añapatakiwa akiri proyectonakaxa irnaqayata sasinwa sapxaraki. Ukampirusa Miguel Chávez Castro, La Libertad tuqiwjitata, gerente de Agricultura, p'iqt'iristi, jichha 2024 maranxa, kimsa qutañanakampiwa lurt'ayatani, sasinwa yatiyanirakisa. Aka kimsa machaqa qutañanakanxa, 260 000 jila metros cúbicos ukhamawa umaxa ucht'atarakini sipï. Laguna Prieto, San Antonio, ukakipkaraki Las Piedras, machaqa qutañanaka lurañxa qalltayxapxiw, kunjämati akapachanakanxa akiri sullka suyu tuqiwjitanxa janiwa jalluxa urkarakitix, ukatwa irnaqayañatakixa walikjusarakiwa, sawa sapxarakisa. Aka qutañanaka lurt'ayäwinakaxa waliwa marka markachirinaka sum jakasipxañapatakix. Ukakipkarakiwa ch'uqi, granos andinos sata, menestras, jawasanaka, ch'uxña achunaka, ukakipkaraki yaqha achunakampi achuqt'ayañatakixa walipuniw saw sapxaraki. Ukakipkarakiwa uywa juk'ampi mirayaskakiñatakis uka tuqiwjitanakanxa walipuniwa sawa sapxarakisa. Jichhasti Arequipa sullka suyuru purt'añäni, suni aynacha uraqinwa jikxatasiraki uksa tuqinxa, amparampix walpin lurt'apxa sasinwa yat'anipxaraki, ukhamkipkaraki kunayman bordadonakwa lurt'apxaraki isinakarux sasinwa sapxaraki, kunjamapachasa yatxatt'añäni. Jichhasti Arequipa sullka suyuru purt'añäni uksa tuqinxa khaysa Caylloma markana, Valle del Colca ukaw jikxatasiraki. Uksa tuqinxa wali sumaw chiqanakapa ukhamkipkaraki, amparampi lurt'atanakapasti wali sumarakiwa. Suma yatiyäwixa janiw utjkarakiti. Ukhamarusa akiri amparampi lurt'atanaka, bordados ukaxa, walja warminakaw ukhama isthapt'asipxaraki. Ukhamarusa yaqha isinakaruxa wurtsupxarakiwa. Akiri bordadonakasti Arequipa sullka suyuni isinakapanwa jikxatasiraki. 40 maranakatpachwa akirixa utjaspana sasinwa sapxaraki. Ch'ukuñ maquinanakax purinipkäna uka maranakatpacha. Akiri bordadonaka lurt'añatakisti ch'ukuñ maquinaruw apant'arakiña, ukhamat jumaxa kawk tuqnamas bordañ munta ukanakwa lurt'arakisma. Qhipa tuqiruxa qallt'añaw saltanakampi. Kunjams mä jaqi mä warurt'iri munaxa ukhamkipkaw lurst'arakiña. Illawasti maylunikiwa, ukaxa kunayman saminakanirakiwa, ukch'añpachasti cabana, ukanxa walja ilunakaw apant'ataraki kunayman isinaka lurt'añataki. P'itawinakat sipansa mayjarakiwa, bordadonakaxa uñacht'ayarakiwa kunjamsa ch'uxña pachaxa, ukhamkipkaraki panqaranaka, quqanaka, eucalipto may sipansa. Ukhamarusa sapxarakiwa akiri bordadonakaruxa jach'a salta uywanakwa lurst'apxaraki, kunjamati juku, wiskachanaka, qawranaka, ukhamarusa yaqha uywanaka. Arequipa sullka suyuna bordadonakapasti wali sumawa. Ukhamarusa uñacht'ayarakiw jupanakana utjawinakapa, sarawinaka, pampa tuqanakanxa kunjams jupanakax utjasipxi. Ukhamarusa 20 siglo maranaka purinkipanxa kunjams jupanakaxa modernización ukaruxa mistsupxaraki. Wali kusa irnaqt'awinakapatxa Patrimonio Cultural de la Nación ukhamaxarakiwa. Uka sumaxa, Arequipa sullka suyun markachirinakax p'itt'aña yatipxiw, urt'asiñsa yatipxiw jilat kullakanaka, akakamakiwa jiwasanaka wakichäwixa, jumanakax suma qamart'apxma jichhüruxa, wali suma yapurusa uywanakarusa sarxapxarakma, ukhamkipkaraki ñuqanchik wakichäwiwa purint'aniraki, nayampisti akakamakiw qharürkama, arumantikama, jakisiñkama.